Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑх хакӗсем ҫулсерен пӗр хутчен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче улшӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫур ҫулта вӗсем мӗнлерех пулассине Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службинче пӗлтерчӗҫ. Пурӑнмалли вырӑна хутса ӑшӑтассипе, унта вӗри тата сивӗ шыв парса тӑрассипе, таса мар шыва юхтарса кӑларассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсен хакне конкурентлӑ политикӑпа тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх служби ҫирӗплетет. Ҫурт-йӗре тытса тӑнӑшӑн, юсанӑшӑн вара управляющи компанисем, ТСЖ тата ытти пӗрлешӳсем яваплӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хутса ӑшӑтнӑшӑн 3,4 процент нумайрах тӳлемелле пулӗ. Вӗри тата сивӗ шывшӑн 3,9 процент ытларах укҫа кайӗ. Электроэнерги ҫӑмӑллӑхӗсем хулара пурӑнакансемшӗн 12 пус ӳсеҫҫӗ, пӗр киловатт-сехетшӗн 3 тенкӗ те 60 пус тӳлемелле пулӗ. Ялта пурӑнакансем электроплитасемпе усӑ куракансен 8 пус ытларах кӑларса памалла, 2 тенкӗ те 52 пуспа танлашать ку. Ҫӳп-ҫап турттарассипе ӗҫлекен регион оператор ӗҫӗсемшӗн те 3,4 процент ытларах тӳлемелле пулать. Пӗр кубла метршӑн 395 тенкӗ те 26 пуслӑх енчӗке ҫӳхетме тивет. Сӑмах май, журналистсем регион операторӗ ҫӳп-ҫапшӑн онлайн мелӗпе банк урлӑ тӳленӗ чухне мӗншӗн хушма укҫа та илеҫҫӗ тесе ыйтрӗҫ. Ку чӑнах та ҫивӗч ыйту. Банк ӗҫченӗсемпе калаҫусем ирттеретпӗр. Шел пулин те май килмест-ха ку лару-тӑрӑва уҫӑмлатма, терӗҫ брифинга хутшӑнакан ведомство элчисем. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен нумай енлӗ пулӑшу паракан центра кайса комиссисӗр тӳлеме пулать терӗҫ вӗсем. Федерацин монополипе хирӗҫ кӗрешекен управленийӗ хаксем палӑртнӑ чи пысӑк виҫинчен иртсе ан кайччӑр тесе тӗрӗслесе тӑнине, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илнӗ. Вӗсен тӳпи пӗтӗм тӳлевре ҫынсене ярса паракан квитанцире 3,4 процент таранччен ӳсме пултарать. Республикӑри 11 муниципалитетра, вӗсен шутӗнче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата ыттисем те коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсемшӗн ҫитес ҫур ҫулта 5,4 процент таран ытларах тӳлемелле пулӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурт-йӗр кодексне коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн вӑхӑтра тӳлеменнисен тӗлӗшпе улшӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. 3 ҫул квитанцисене тӳлесе пымасан ҫав ҫынсене суда парса малашне тӗрев укҫине каялла тавӑрмалла мар тӑваҫҫӗ. Федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем, нумай ачаллӑ ҫемьесем тата ытти категорисем валли коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳленӗ укҫан пӗр пайне каялла тавӑрма пулать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.